Goyirete gide yannate gibrinnu hayyo garinni loosi'ransanni ikkado laalcho gamba assi'rate qixxaabbinota Gorchee woradira mitu mitu baatto loosidhe galtinori coyidhu. Woradu deerrinni onte kume lee xibbenna lemiina sase hektaare baatto qaru qaru gidinni latinse lame xibbenna sajjoo kume kuntaala gamba assate mixo tungoonnitano woradu gashshooti egensiisino. Ledonniti tittirote odoo noonke. Qoqqowinkera alichaame ayyarete akati noonsari goyirete looso hala'ladunni loosidhanno woradda mereero Gorchee woradi mittoho. Mangiste baatto loosidhe galtino manni heeshshonna eo woyyaabbanno gede yannitte loosi'rate hayyo rosiisatenninna dooramino wixanna madaabbara shiqishatenni qeechase fultanni afantanno. Gorchee woradira mitu mitu baatto loosidhe galtinori Hayxe, Qamadenna Baaqeela mootimmanna ogeeyye kultanno garinni yannitte hayyo garinni wixi'ransanni tenne yannara ikkado guma gamba assi'rate feeffatte afantannota coyidhino. Hayixe ganna yine worroommo ayiddummena isera nafa gaabbino. Mayira gaabbineemmoro hakko addano loonsumiro togo aannohu baino yinayitenni. Mayira doorroonni gide winxeenna mageeshshi wuxxeetino seekkine anfoommota la'ne anfe. Lowo geya maggiseesa garaho. Xaano kunni ka'irano tini hexxo noonkete ko garilla loosi'neemmo moola baatto digattawo muna digattawonke digaltawo yineemmo hexxo afi'noommo. Murrayi saatera kabbaada daafira manna qixxeessi'ne ka'neentinni lemoo sajjoo manna ikkaaha murre ka'neentinni gamba assi'neemmo yine agarre hee'noommo. Koye assi'reemmohu umihunni ooso'ya, layinkihunni gobbate ane sainohunni kokke'yano dandaanno uddi'rateno tamaarsiisi'rateno dandaannoe yee kaentinni hakkii qaxxale kaentinni gobbateno gobbano hudidhaakki gede kaa'lo assammora qixxaaweeti noommo. Woradu Irshunna Kalaqamu Jiro Borro Mini Sooreessi Kalaa Demmeqe Daammenehu woradaho onte qaru qaru gidinni albi dirranni woyyino garinni goyirete laalcho latinse afammannita xawisino. Konni goyirete widinni ontu waannu gidu daninni onte kume lee xibbenna lemiina sase hekitaare loonseemmo yineeti mixo amandoommohu. Yawo mixo tennenni xaphoomuyi sai diro afi'noommo laalchi kaima assine 10 perseente laalchi aananna baattote aanano hattee likkenni halashshine loonseemmo yineeti mixo amandoommohuna konni xaphooma lame xibbenna sajjoo kume ikkanno kuntaala konne hawadi loosi gamba assine eemmo yineeti mixo tunge loosu giddora e'noommohu. Kuyi kaiminni xa la'neemmo garinni minxoommo gari hakkiinnino alee ikkanna woyyaawino guma afi'ra dandiineemmo yitaati noonke woradahona danchu gariiti ha'nanni hee'noommohu. Woradu gashshaanchi kalaa Tsaadiqu Baxisohu mitto widoonni gobbate dayno diinanna ga'labbo agadhate assinanni gaari ledora buxima hunatenna latishshu sufaminoha ikkanno gede qinaawino garinni loonsoonnita buuxisino. Arso addere loosidhe galtino tonaa shoole kume alee ikkitaati konni loosira beeqqitaa yine mixo amande loosu giddoraati e'noommohu. E'noommo garinni xa la'inanni garinni ikkadu gari gumuno biife leelleyo ninkeno hanafonke kaajjadu gariiti qixxaambe e'noommohuna eonke danchate. E'nummo gedensaanni loosu giddora e'nummo gedensaano arsoadderenkeno qinaawino gari kilaasterete appiroochenni qasiisote appiroochenniiti loosu giddora e'una. Latishshano qiniiticho angayi, gobbanke diigara dayino diinano gargadhate qiniiticho angayiiti amande ha'nanni hee'noommohuna baalunkuyi kaajje mittu handaari latishshuhuno badhera higikki baalankare ikkadu gari qiniiticho angayi amande hara hasiissawo yitaati heedhawoe. Wedellu hawadi yannara loossanni sa'inoha dancha fajjo looso arri yannarano kaajjishshe suffara hasiissannota Irgaalamete quchumi gashshooti egensiisi. Quchumaho hawadi yanna wedellu dancha fajjo looso jeefisiisatenna arri yannaha hanafisiisate battala harinsoonni. Sisay Kebbede. Quchumu gashshooti kantiiwi kalaa Derrese Alemuhu, wedellu hawadi yannara uminsa fajjonni loossanni sa'ino loossa naandannita ikkase kulino. Ninke quchumi gede Lowohunni hagiirsiisanno loosooti. Tayxe diro wedellinke loosayi saino. Togo yineemmo wote amuwu goxaawa galaawa hooge iima minu tattae goofeennansa woroonni koro ittannansa qarramino mannira gaxarete olliira ikko katamu ollii giddo noo olluubbara shiqe mine gatamaratenni hakkii saeenna quchumaho gobbanke xaqilayi ministirchi ayirradu dokter Abiy Ahimedihu worino faasho garinni haanju latishshi hala'lawo gede quchumu qoshaashunni natsa ikkawo gede, hakkii saeennano baalunku coyira aliidita ikkitinoti ga'labbo kaajjite heedhawo gede Irgaalamete quchumira noo wedelli loosayi sainori konneeti yine kiirre calla sa'nayi looso dikkino. Tini maa leellinshawo yinummoha ikkiha ikkiro gobbankera keeru noota, mootimmanna wedellu mitto ikkinota, mittimmatenni anga amande ha'nummoha ikkiha ikkiro gobbanke Itophiya soorra dandiineemmota, Sidaama soorra dandiineemmotanna gobbankera noota jiro mittimmate amande ha'nummoha ikkiha ikkiro Itophiya xa noowiinni ashshagaagara dandiineemmotaati leellishannohu. Aantetennino wedellu gobbankera xaaddino mitiimma ittisate qooxeessasi agaratenni hanafe olu xawi geeshsha gaadate kakka'a hasiissannotano xawisino. Qooxeessanke mittimmanke qooxeessinketa kaajjishate qooxeessinke mittimma kaajjinsheemmoha ikkiha ikkiro gobbanke mittimmarano jawa astewaatso nooseha ikkasenni gobbanke kayinni Itophiyaho Diinu kayise noo giira xoyissate baalunku anga amande annu, ama, beettu, roduu baalunku sharrama hasiissawo likke sharrammo yaanni konne hananfoyiha kaajjinshe qaxxala hasiissawo. Arri loosirano ga'labbonke agadhinanni Itophiyinke mittimma kaajjishate mundeenke aatenni, hare olamatenni, Amuwu, annuwu baalunku qeechanke fulate qixxaambo yaanni. Qoqqowu Meentu, Qaaqquullunna Dagoomitte Tajubba Biiro Riqiwamaanchi Kalaa Tasfaye Galfatohu tayxe diro qoqqowu deerrinni hawadi yannara dancha fajjo loosira onte xibbenna shoyilloo kume aleenni higanno wedelli beeqqaano ikkinota xawisino. Qoqqowu deerrinni jawa loosooti tayxe loonsoommohu. Onte xibbenna shoyilloo kume wedella tasaataafe ikke beeqqaano ikkanno gede mixo mixi'ne hattee mixonni xa kayinni beeqqaano qoqqowu deerri ikkitino wedelli Irgaalamete quchumi wedellino mittee hee'ranna shoole xibbenna wode ontawo kume alee ikkitanno wedelli tayxe diro konne hawadi loosi loosate beeqqaano ikkite dancha guma abbitino. Dancha guma gobbate qoqqowinke deerri jawa guma abbiteenna lowo geeshsha kakkaooshshu noohunni xaanni tenne konne Hawadi looso cufote bare assinummohu gedensaanni xaanni jammarte arri loosira arri looso dancha fajjo arri loosihura e'e wole woraddarano jammarte no. Xaanni jammare inde konni quchumi garinnino loosu giddora arrihura e'anno gede hattee sokkaati ninkeno wonano sayinsoommohu. Yirgaalamete quchumi gashshooti meentu, dagoomitte tajubba borro mini wedellu handaari sooreessi kalaa Tasamma Yeeddohu, xaphoomunni hawadi yannara 10,000 aleenni higanno wedelli beeqqaano ikkiteenna sajjiina 10,000 aleenni higganno daga horonsi'raano ikkitinotanna sette miiliyeene aleenni higannoha mootimmatenna dagate woxe gatisa dandiinoonnita buuxisino. Onte kume wedelli onte kume wedelli ali beeqqawo yineeti tenne mixonke assine hananfoommohu. Beeqqewo wedelli xa xaphooma la'neemmo woyte tenne saatera keenneemmo woyte Lee kumenna lamala xibbe ali wedellaati quchumu giddo beeqqinohu. Tenne beeqqonni horaameeyye ikkitanno yine hendanni daga horaameeyye ikkitanno yine hendoonni daga sajjoo kume aleeti. Xa la'neemmo woyte sajjiina lee kume ali manni horaameeyye ikkino huneetaati noohu. Tenne millimillo xaphoomunni mangistetewiinna dagatewi fulawo woxe lee miliyoone ale birra gatinseemmo yineeti ninke mixonke aana lee miliyoone ale birra gatinseemmo yine mixo mixi'noommo. Sette miliyoone ale birraati gatinsoommo. Uminsa fajjonni hawadi yannara loossanni sa'ino loossa arri yannarano kaajjishshe suffannotano battalate beeqqaano ikkitino wedelli coyidhino. Ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke barraho Sidaamu Televizhiinenni qixxaabbino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummohu ani Indiriyaas Baqqaliho. Gattino Sidaamu Televizhiine qixxaawo ledora dancha keeshsho ikko'ne. Ane widoonni keerunni.